Михаил Васильевич Гурьев Ойуунускай туһунан баллада. Туймаадаҕа күөх хонууга чаҕылыйан күн да күн хаттаан тылында ньургуһуна былатыан көрбөт буоллаҕыҥ. Күнү-ыйы хаххалыахтыы дьэрдэһэннэр дьиэ да дьиэ, сүрдээх үүнүү, сүрдээх сайдыы кэлэн турар, кэлиэ өссө буоллаҕа. Дьикти тимирдэн кутуллан тыйыс дьиппиэн бэйэҥ, ачыкыгын кэппитинэн болуоссаттан көрөн турар эн мөссүөнүҥ. Атаҕас атаҕастаан сиргэ-буорга тэпсэннэр, киһи аатыттан аһаран Ойуунускай санаатахха абакка саха омук оһон биэрбэт сиикэй бааһа. Кырабын дэммэт омук барахсантан ар-сарга атыраан былдьаппыта, сүтэрбитэ аһыйар күммүт эрэ элбэҕин. Сибигинэйэн кэпсэтэр, ботугураһар бутуур көннөр, ол сүдү киһини өлбөт-өспөт тыыннаабыттара. Кыра дьону хараҕын аһаары өркөн өйүн кыламмыта. Оҕо бэйэҕин аһыммакка аттаммытыҥ уһуура турар уот кутааҕа. Кураанахсыйбыт куораттар уораҕайдарыгар билбэт дьоҥҥунан бодоруһан, амырыыннаах андаҕа андаҕатан сахалар албанааттарыттан дьадайы дьоҥҥо сири түҥэтии, үөрэхтээһин, ыарыы арааһын эмтээһин, түҥнэстибэт төлкөлөр арыйыы улуу дьолго сирдээһин Саҥа былаас хаахтарын арыйсан салайар, тэрийэр талааннар киһи сөҕүөх элбэх эбит. Утуйар уугун умнаҥҥын өрүһүспүттүү үлэлээн олорбут олоххун күн бүгүн таптыыр, ытыктыыр кэнчээриҥ. Кырдьык туһугар төһөлөөх киһи кытыа хааҥҥа устубутай, тус бэйэҥ туллаҥнаабат кырдьыгы өрө сүкпүтүнэн тахсан кэллиҥ, дьоругуйар Ньургун Боотургунан, улуу кудаҥ саҥанан, кыһыл ойууҥҥунан, иэҕэйэр икки атахтаах килбиэстээх тылгынан тиллэн кэллиҥ олугун олоҕун көмүскээн. Күн анныгар киһи аймах кырдьыгы көрдөөн көрдүүр, булар, айхаллыыр, ол кырдьыктан биһи сүдэ баайдаахпыт, өлбөт-сүппэт улуу Ойуунускайдаахпыт. Илк атах тэҥ бырааптанарын туһугар төһөлөөх сүүрдүҥ-көттүҥ этээй, ыралаабыт ыраҥ көөчөктөнөр, көстө-көтө көстө сүтэ турар. Кырдьаҕас омук улаатыннарар, сайыннарар, өлбөт-сүппэт улуу киһиэхэ кубулутар, тулуурдаах уйа сэмэй учуутала сыымайдыыр, ыраастыыр. Улуу омуктар өйдөөхтөрө тэҥниир, куоталаһар, дарбатар сыыһа, Ойуунускай түгэҕэ биллибэт дириҥ чүөмпэ, халлаан курдук үрдүк-үрдүк күөх куйаар.